Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Seben aijja areggwá hóbor loi házir ói giyí, ziyán mazé onorare baár decór ek diyan dhoóñr dhoóñr hóbor hoiyum, yá baade Gaza de Iranor babote ziín asé, ín hoiyum. Házir báin, onoráttu kiyal sailé sai faro, lok faile lok fai faro, Donald Trump or torfóttu Raciare domki diyé de. 50 dinor bútore zongore bon gor hoiyóre domki diyé Racia, Amerikar Donald Trump or torfóttu. Raciar torfóttu zuab diyé, zuab mazé hoiyé de. Raciaye Donald Trump e zibá ki diyé báin, hoiyé hotá ibáre inkar goijjé, reject goijjé, aró hoiyé de Donald Trump e 50 dinor bútore zibá zong bon goitté hoiyé bilkúl ói no fare. 50 dinor bútore bilkúl zong bon gorí no fare. Házir Donald Trump or torfóttu hoiyé de 50 dinor bútore zodi zong bon no goré de óile mamela betal óibo hoiyóre Racia de Ukrainore hoiyé, kintu hoileyó Donald Trump or torfóttu bilkúl inkar goijjé. 50 dinor bútore hono zong, ze zong báin 3 bosór tor bec foijjonto lattá soli aiccé, ei zong 50 dinor bútore bon goitté hoilé bóli Donald Trump or hotá ín ki oinno dece mani diyé, Raciaye ki manibo né? Raciaye ze duniyai báñgi hoileyó Donald Trump or hotá aró no manibo. Raciattún aró no haçe de óile kiyólla manibo? Házir beçá reject gorí aiccé, inkar gorí aiccé, bilkúl endilla ói no fare, honottu ói no fare, hoiyóre hoiyé. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor, ziyán baár decór hóbor, yían óilde, báin, South Korea hoiyóre ekkán dec ziyán asé, yíanor mazé lattát 5 din foijjonto endilla zor zoriya, te endilla 14 zon lóti manúic mara giyé, ar 12 zon lóti manúic tuwai no far. 5 din zor boiyar báiye giyanolla bóli. Yá baade házar, endilla cót cót manúic ókkol endilla tarár torfóttun ki gorá foijjé hoilé, endilla gór duarore, mesal tor ar zagat, ar zagat lora foijjé. Zor boiyar zoriya, ei zor beca beci donor zoriya, 14 zon lóti manúic mara giyé, 12 zon tuwai no far, ar endilla cót cót manúic ek zagattú ar zagat lora foijjé hoiyóre hoiyé. Te hás gorí zibá zor diyé, beci hótara zor diyé, onora zor diyé, ar zoror ze elakar mazé faní ókkole ki gorér, dóngco gorér farare. Te ei elakare, te onora só zoror zibá ki asé, video asé, asé. 가야 되는데 어디로 가야 돼요? 야, 어디로 가야 돼요? 가, 가! Toi báin, onorare añí aijja ziín hoiyum, ín óilde Gazar babote ziín asé ín hoiyum. Házir Gazar mazé ziín hána loi duk faiba, ín onorare buzaibar kessú nai. Hána zoriya ehón beca beci manúic mora cúru ói giyói. Te házir onora uggwá video só, onora uggwá bura manúic zibá hána suraite aiccé, hána faibar thaim mazé zibá hodinor boyos Allah bade kiyó no zane. Last ottu ibá hána suraibar de, hána suraibar hána dero kintu ibá biyuc ói giyói báin. Hondilla wacca, hondilla tira aiccé onora bafo. Bura manúic onora zibá só, ibá nize bade biyuc ói giyói de, ar bukke boddac no óiyore ibár gaye ar boddac gorí no fari báin, ibá biyuc ói giyói, last ottu ibáre hána de de, ibár dabba furaiya dabbar hána ibá nizor átot loi no fare báin, hána loi endilla gorí duk far Gazar manúic ókkol. Ótolla onora Gazar manúicolla bóli dua goríba báin. Toi báin, sirif eddúr no, sirif ín no, onora só murubbi gor átor uzu só, onora ibá hát de yián ki? Keñsa gas, hána loi endilla duk far de, endilla mojbur ói giyói de báin, keñsa gas, endilla foñsa gala hána ókkol ziín fori giyói, ínore loi há, buzón báin, beca beci manúic ókkol hána loi duk far, beca beci muntu ziyán fai, keñsa gas faile, keñsa gas, fuana gas faile, fuana gas, uñça, uñça há de endilla báin, ziín fai ín ehón Gazar manúic ókkol há cúru gorí dile báin. Ar bukke boddac gorí no faronor zoriya beca beci buk loi duk far báin Gazar manúic ókkole. Onora só, onora video foila uggwá dahái dibo, hondilla hótara, iyó uggwá aró hondilla hótara só báin, hondilla duk far onora bafo Gazar manúic ókkole. Kintu hána suraibolla bóli ziín NGO ókkol giyé, ínore hána surai zar, ín hamla goré báin. Ín hás gorí Israel de Amerika hána suraibolla di félai de no báin. Bec bec manúic ókkol mari félai faribo. Ei guruf ibáre hána baribar namor uore Gazar mazé golai di félai de. Buzón báin? Ótolla ibá ehón hána no bari, ibá hána baitté bóli báin maincé engori duk faito no, ibá hána barer de no, ibá to manúic marer de na, Gazar bútore goliyóre. Toi báin, edik gín endilla hána loi duk fai, hálot endilla hóraf ói baade yó Gazar manúic ókkol boddac gorí tái no fare, zun hána suraibolla giyé de asé, tarár uore Israelor torfóttu hamla gorónor zoriya 30 zon lóti Folostinor Gazar manúic mara giyé, 60 zonor uore lóti manúic gáil óiye, buzón báin? 60 zonor uore manúic gáil óiye, 30 zon uore manúic mara giyé báin, háilla ek dinor mazé, háilla giyé de raite de din ibár mazé. Te yar baade báin, endilla report mutabek NGO ibá hána barer lóti, buzón báin? 900-or uore lóti Folostini manúic sirif hána baçer de, hána surai de, hámla gorónor zoriya mara giyé. Te iben onora bafok ki, zibá ki hána baçer de náki manúic ókkol mari felar de onora bafok ki, manúic ókkol maitto aiccé náki hána baitto goille de Gazzar mazé onora bafok. 900-or uore bái, e 900-or uore Folostinor Gazzar manúic hána baçer de, hána surai de zodi hámla gorí mari felai faijje de óile, te en zibá kiyólla giyé de? Hána surai de giyé, hána baitto giyé de Gazzar manúicolla, náki mari felai de giyé de Gazzar manúic ókkole bec gorí, kodoma dola gorí, dola gorí gorí manúic ókkole maribolla buli giyé de onora bafok. 900-or uore mara giyé hoddé bái, fottí din 30 zon, 40 zon, 60 zon, 70 zon, fottí din hána surai de manúic mara zar bái niya. Alok gorí mara zar de ibá hána baçer lóti. 30 zon, 40 zon, 50 zon, 70 zon uddá mara giyé de asé ekku dinor mazé. Hána baçer de manúic ókkol tara giyé hánalla buli eçe gorí Israel ottu hámla goijjé. Te group zibá asé Amerikar de Israelor group ibá. Amerikar de Israele ham gorer de manúic ókkol zuna ham gorer, iunu de Amerika, iunu Amerikar de Israel ham gorer de, buzzon bái? Ítara hámla gorer gottu. Inor zoriya beca beci ókkol manúic, beca beci manúic ókkol mara zar. Zin fottí din report mazé onora hoi Allah kuwasar. Tobe iyattún baró aró beci ocánti de sintar hóbor bái. Report mutabek Israel to hána bon gorí group ibáre golai diyé lóti. E hána e zoriya bóle bái, hánar zoriya dudor gura fuain, dudor gura fuain hánar zoriya 71 zon fuain, gura fuain mara giyé. 71 zon gura fuain hána hái no fari búkor zoriya mara giyé bái. Háille ek zon mara giyé, ek zon no dui zon holla bái gura fuain. Endilla fua giyé de bái, endilla fua giyé de lofenittú de gusso beci tákbo. Sirif añçi de samman asé de háilla zibá moijjé bái, fua bidiyó dekí de, onora dekí táibo, eçe dahái no fari nai. E fua ibá sirif añçi de samman. Insánor surot uddá giyé bái fua, gura fua ibáttun. Endilla búkor zoriya, endilla kessú hái no fari, endilla leço ói fua giyé de bái. Ar lastottún bái mara giyé fua ibá. Aijjatte report mutabek hána bon goijjé lóti Israel torfóttu 71 zon endilla gura fuain mara giyé. Hána hái no fari, búkke wacca tirecca bordac gorí no fari, lastottún mara giyé bái 71 zon. Hána bon goijjé lóti Israel de Amerika ki gorer onora bafo ya. Tobe hás gorí zin ki ókkol asé, Israel Yahudi ókkol asé, zinor manúic ókkol Hamasor átot mazé asé. Ítarar ehón Israelor mazé hás gorí Tel Aviv ze rastan asé, eçe beca beci dhobar ókkol dóri ítarar torfóttu demand gorer de hondilla, Netanyahu torfóttu elan gor, mane ceasefire elan gor, Hamas loi deal gor, deal gorí añára ze manúic ókkol asé Hamasor átot mazé ítarare liyan en gorí, te beca beci ki ókkol gorer endilla dhobar ókkol der. Bái, kiyólla hoilé, te ítarar asé ziyata asé de asé, kessú mori giyé de asé. Hamasor átot mazé endilla beca beci endilla Israel hámlar zoriya Hamasor átot mazé endilla captive ókkol zin hostage ókkol asé, in mara zar. Etolla buli endilla Netanyahu zibá asé, hás gorí Israel government ítarar uore pressure bonai fán. Ítarar dhobar donor zoriya zoldi to zoldi ceasefire óiyore, jong bon óiyore, hostage zin asé Hamasor torfóttu eri de fán. Endilla gorí ore demand ókkol gorí gorí ítara endilla Israelor mazé protest ókkol gorer. Tobe bái, onorare hoilam de hána baçer de hámla gorónor zoriya 900-or uore manúic mara giyé hoi, añí onorare gailor hotá hoi no fari. Etolla onora só report mazé 900 lóti, 900-or uore lóti manúic mara giyé ar endilla 5000 lóti manúic gail óiye bái. Hoçé zin hána surai giyé Israel, zibá NGO goille ehón private NGO. Íbar hána surai giyé Israel torfóttu ar Amerikar torfóttu hámla goijjé, Israel IDF torfóttu hámla goijjé, otóba group-or maincé hámla goijjé. Hámla gorónor zoriya 900-or uore manúic mara giyé, ya total, buzzon né bái, endilla 5000 lóti manúic gail óiye. Te bái onora bafo hondilla zulum ókkol gorer, hána surai zadde eçe dó. In hána surai zadde ki bái hána loi giyé né? Bekkún búkka de tirecca manúic non, ítarar uore hámla gorí Israel torfóttu. Edún edún manúic ókkol ki goillé de, maillé de ar gail óiye de. Te iben arekkán onorár muúntu map loi aiccí, ze map-or mazé sailé onorá buzí faribá Israel ottu hondilla hál goijjé. Onorá só, uottú ziyán dahá zar, iyan de age accíl de, lamattú ziyán dahá zar de Israel ottu hámla gorí dóngco gorí félai baade sóbi. Te onorá só, duniyar loi hoddúr bec kom bái. Illa Gaza ziyán Rafa elaka asé bái, hondilla cúndor town bái, ekkán Rafa cehér accíl. Onorá só, Israel ottu hámla gorí torottú só onorá hondilla luksán gorí félai. Te bái Israel onorá sóbi dekí ekkán jinis buzí faribá de Israel ottu zin hámla gorér bái, insaniyotor bilkul hélaf ar beca beci zulum ókkol gorér. Kintu fura duniyai de sai táke. Kiyólla hoilé Israel edde Amerika ki gorér de yián olla buli gorí. Te bái onorá yá ziyán hoiyí bái sobse beci dhoóñr Iranor babute. Kiyólla hoilé bái onorá só report mazé hoóde Iranor torfóttun toiyar óiye. Iran toiyar óiye, Europe dec loiyóre, Amerika loi no, Europe loiyóre Iran toiyar óiye, Iran agree óiye. Endilla nuclear hotá aiyédde macot cúru goríbo buli bái. Kintu foóilattú foóila mana goijjíl, nuclear babote honó hotá no hoiyum, kiyólla nuclear babote hotá hoidde thaime Israel edde Amerika ottu hámla goijjé yián olla buli hoil. Kintu yá Amerika loi hotá hoibo de, Europe loiyóre endilla zibá ki asé, Iranor foreign minister asé, ítara meeting boicce, meeting ot boi ehón Iranore toiyari goijjé, Iran toiyari óiye, endilla nuclear babote hotá hoibolla buli, nuclear babote deal goríbolla buli, endilla hotá abar hoibolla buli óre, ya, ki hoiló ya, Iran toiyar óiye de ki hoiló ben, Europe, sorry, Europe loiyóre hotá hoibolla toiyar óiye de, Amerika loi no, Europe loiyóre hotá hoiyóre nuclear zeén gora foribó, eén goribo Iranor torfóttu. Aiyér de sattar maze nuclear babote hotá hoibo, eén gori Iran toiyar óiye buli hoiyóre report mazé hoó de. Te iban aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora video gán share goriba, bec kom óile comment gori hoiba. Te ze zettoran faro ettoran support gori zaiba. Aijjar hóbor loi.